Sen sosyal medyayı kullandığını zannediyorsun ama aslında sosyal medya seni kullanıyor. Kaydırdığın her video, yaptığın her beğeni hepsi seni tanımlıyor. Algoritma artık neye güldüğünü, neye sinirlendiğini, kısacası neye benzediğini kendi belirliyor. Ve sonra sessizce kontrolü devralıyor. Bu videoda sana bir komplo değil, bir gerçeği göstereceğim. Sosyal medya sadece seni izlemiyor. Senin kim olacağına karar veriyor. Nasıl mı? Hazırsak başlayalım. Bir şey fark ettin mi? Artık senin zevkine göre düzenlenmiş bir dünya var. Instagram keşfetin, YouTube önerilerin, TikTok akışın. Kısacası hepsi senin için seçilmiş. Ama bu özgürlük değil. Bu görünmez bir kafes sistemi. Algoritma seni ekranda ne kadar uzun tutarsa o kadar çok veri topluyor. Ve sen ben beğeniyorum sanıyorsun. Ama aslında beğenmeye yönlendiriyorsun. Beğeniler senin değil, sistemin senaryosunun bir parçası. Her beğeni, her paylaşım, her yorum beynine küçük bir dopamin patlaması gönderiyor. Bu algoritmanın en büyük silahı. Beynin ödül merkezini kandırıyor. Biraz daha kaydır diyor sana. Sen sanıyorsun ki zaman geçiriyorsun ama aslında kendini satıyorsun. Çünkü dikkatin eşittir para demek. Senin 10 saniyelik ilgini satın almak için milyon dolarlık yapay zeka sistemleri çalışıyor. Ve bu döngü seni hem tükettiriyor hem tüketiyor. Algoritmalar artık neyi izlediğini değil, neyi izlemeye meyilli olduğunu biliyor. Yani sen daha tıklamadan neye ilgi duyacağını tahmin ediyor. Bu da kontrolün senden gittiği an demek. Bak, algoritma sadece içerik sunmuyor. Düşüncelerini biçimlendiriyor. Bir konuya dair sadece bir bakış açısını görüyorsun ve farkında olmadan tek tip düşünen biri haline geliyorsun. Kusura bakma ama buna kitle mühendisliği deniyor. Ama biz bunu keşfet sayfası zannediyoruz. İşin ilginci, algoritma herkesi aynı şekilde manipüle etmiyor. Bazısını öfkeyle, bazısını korkuyla, bazısını da ilgiyle yönetiyor. Çünkü sistemin hedefi basit, duygusal tepkini ölçmek. Yani sen sinirlendim yazayım şuraya dediğinde o veri senin ruh halini tanımlıyor. Bir dahaki sefer benzer içerikleri daha fazla gösteriyor. Sonuç olarak duygusal yankı odası. Kızgınlar daha da kızgın, korkanlar daha da paranoyak hale geliyor. Toplumu bölmek mi? Hayır, öyle bir şey yok. Toplumu tahmin etmek daha karlı çünkü. Bir düşün, artık sabah kalktığında refleksin ne? Eline telefonu uzatmak. Sonra bu bir alışkanlık değil, şartlanma ya. Pavlov'un köpekleri gibi bildirim sesi çaldığında beynin dopamin salgılıyor. Yani sistem seni köleleştirmiyor, eğitiyor. Böylece artık düşünmeden kaydırıyorsun. Bu davranış kalıbına zombi scroll deniliyor. Ve en ironik kısmı da şu: sosyal medya senin boş zaman alanını değil, zihinsel sessizliğini ele geçiriyor. Bunu tamamen durduramazsın. Tamam. Ama kontrolü biraz geri alabilirsin. Mesela bildirimleri kapat. Sadece bilinçli olarak aç. Ve en önemlisi seni kışkırtan içeriklere tepki verme. Çünkü her tepki algoritmayı besliyor. Kızgınsın, yazdın mı? Tebrikler, seni sistem kazanmış oldu. Sessiz kalmak bazen en büyük isyandır aslında. Algoritmanın dilini anlamaya başladığında kontrolünü geri almaya başlıyorsun. Bir gün elinden telefonu bırakacaksın ya ve ben ne zamandır düşünmüyorum diyeceksin. İşte o an sistem ilk kez kaybetmeye başlayacak. Çünkü sosyal medyanın gücü senin suskunluğuna bağlı. Bugün öğrendin ki seni kandıran şey veri değil, veriyi kullanan niyet.
Bugün öğrendin ki seni kandıran şey veri değil, veri kullanan niyet. Ve artık senin elinde kaydırmaya devam edeceksin yoksa yaşamaya mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.